อขอแบบสักครั้งได้ไหมโอ้โหสักครั้งได้ไหมอุตส่าห์กลับมาแล้วเนี่ยบอกว่ากลับมาแบบจากแบบเฮียกลับมาแต่ละรอบมันลำบากใช่ไหมอย่าเพิ่งแบบสัญญาณล่มตอนนี้โอเคเปล่าทำคนเดียวมันเหนื่อยนะ คือแบบอีก25 EP อ่ะแล้วแบบแล้วแล้วมันเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้ my god กูจะถึง5 ชั่วโมงไหมเนะอ๋อโอเคต้องหูฟังอยู่ไหนข้างไหนข้างซ้ายอยู่เนี่ยซ้ายแบบฮัลโหลเทสฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเทสสวัสดีครับทีนี้ก็เปิดได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราย้ายมาอยู่ใกล้เราอืมโอเค additional เรานั่งรอแล้วเห็นเลยสิ Perfect. It's you two. I have a commission here that has your names written all over it. In fact, I'd even go so far as to say you're the only ones for the job. The only ones for the job? Huh. If our help is really that important, it's probably some Archon class commission, right? มีคำขอที่ให้พวกเราเป็นคนทำได้เหรองั้นต้องเป็นคำขอระดับเทพสูงสุดนะฉันเพิ่งจะเคยได้ยินคำขอประเภทนี้เป็นครั้งแรกเลย The Adventurers Guild doesn't employ that kind of classification system. In fact, this commission is also probably not nearly as intimidating as what you're expecting. All it asks ขี้ us โม to do น่ะ is to find a ขี้ missing โม person. ผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่อ่านเฉย Huh? Then why did you say we were the only ones for the ๆอ่าน job? ใกล้ใหม่ก็ผิดอ่ะ I came across this commission while reviewing our backlog not too long ago. It seems simple, but our records indicate that over a dozen successive efforts to complete it have all ended in failure, despite attempts by several accomplished and renowned adventurers. ไม่นะอย่านะ With the reputation of the Adventurers Guild and the performance of the Sumeru branch at stake, it's in our best interest to assign this commission to the adventurer with the highest completion rate over the past. Well, that's us for sure. เดี๋ยวนะว่าต้องเป็นพวกเราอยู่แล้วไดมอนด์ตกลูกค้าอีกแล้วเหรอ All I'm asking is for you to give it your best shot. If it proves to be beyond your capabilities as well, ไม่ทันแล้ว I'll talk เขา to หลั the บไปแล้ว commissioner อะ about จบแล้ว canceling the commission. Okay, so who are we? กำหมัดละกำหมัดมากอะไรอ่ะก็สัญญาณก็ไม่ได้ตกนะมันปิงได้ไงวะอ่ะอ่ะแล้วกูต้อง Perfect. It's you two. The only ones for the job? All it asks us to do is to find a missing person. กูจะกด I กด came รัว across this It seems อันไหน simple ที่กู with the อ่านไปแล้วกูจะไม่ reputation of the จะไม่ Well, อ่าน that's us for sure. If it proves to be beyond your... Okay, so who? This commission was jointly issued by the residents of Vimara village. They say one of their own villagers has gone missing. But the problem is, they don't know the...
They're all from the same เป็น village, คนหมู่ but บ้าน they เดียว don't กัน even แต่ know his name? แม้แต่ลืมชื่อก็ไม่รู้กันเหรอ If so many adventurers have failed to complete this commission, maybe this missing villager doesn't exist at all. Could it be some sort of a prank or something? Unlikely. Several villagers came by to issue the commission, and judging by their appearance and tone of voice, they seemed incredibly sincere. It certainly didn't seem like a joke to them. พวกเขาดูจริง Besides, จังมากเลย putting up a commission requires a processing fee. There aren't many upsides to a prank that costs Mora to carry out. แปลกจริงนะ In any case, it would probably be best to go to Vimara village and ask around first. The Adventurers Guild does have some information on hand, but I would say anything you can learn directly from the villagers would be far more reliable. The best way to avoid misdirection is to go to the source. Alright then, let's go! I'm starting to get really เห็น curious ก็ about ไป this นะ whole thing. เยชูฉันชักสงสัยแล้วสิ ลิ้นกูฉันชักสงสัยแล้วทางไหนทางโน้นไกลปะคราวเนี้ยไม่อยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วอืมอืมมีแต่ภาษาญี่ปุ่น ฉัน ฉัน สวัสดี สวัสดี ฉันทำทันเวลาสำหรับการเปิด ก็คือใช่ ฉันสตรีมแล้ว แต่ว่าคุณมาทันเวลา ใช่ เพราะผมสตรีมแล้ว ฉันมีความสุขถ้าได้ยินกระสุนหัวใจ ใช่ มันคือ มันยากที่ผมยาวในสภาพอากาศเช่นนี้ เอ้าทำไมอ่ะ ไม่ดีอ่ะผมขอให้ผมยาวนะเหมือนผู้หญิงเลย วันนี้ฉันมาก่อนนอน มันเป็นการรักษาทุกวัน รักษาอะไรอะรักษาในการแบบมานั่งดูฉันอ่ะอยากเป็นคนที่เดินอยู่ใกล้ๆแล้ว เราหาอะไรกินด้วยไม่หิวแล้วโอเค ต่อไปก็ต้องจัดการเรื่องตัวละคร เลเวลน้อยเกินไป เล่นเวทไม่ค่อยจะได้ดิ โอ้โห ขนาดอยู่หน้าตัวละครยังแหลกอีกเหรอ บ่อยค่ะ We may leave at any time. อ๋อให้กระดูกแล้ว ไม่สนจะ We วิ่ง made it to Vimara ถึง village! หมู่บ้านแล้ว Why don't we Hold talk on, to some of the villagers to learn a Hold little on, bit getting more what? about the missing guy? ว่า If this commission is really as Go ahead with that. challenging as Catherine made it out to ใน be, การจัด we're การ gonna ตัวละ need ค to รที่ carry ยาก out a เริ่ม very จากการ detailed ตรวจสอบอย่างละเอียด investigation. คุยกับด้านล่าง 32M ด้านล่าง 32M อ๋อตรงนู้น Hello there. You looking to buy something? อยากจะซื้ออะไรหรือเปล่า พอดีฉันมาทำธุระ Oh, no, we're adventurers. Catherine sent us. Ah, so you know about that then. Ah, you're ถ้า not เป็น the เควส first, ที่แบบ that's for sure. ตัวละคร We've certainly made มัน a ไม่ lot of พูด trouble ผม for จะ you พูด all. แล้วกัน To be honest, แต่ we ถ้า aren't เป็น holding out เคว much ส hope. ที่ตัวละครพูด Many ผมจะไม่พูดแล้ว adventurers กัน have made their way out here, คุยจะนั่งอ่าน confident ก็พอ they'd be able to help us, only to leave soon after with nothing to show for their efforts. We've pretty much had it up to here in questions, and the area around the village has practically been overturned in search of clues, but no one has been able to make any headway. So,
this person we're looking for. What's his name? Where did he live? Does he have any relatives? I don't know. I really have no clue. I couldn't tell you. Okay. Guess you are really sick of answering questions. I'm sorry. I didn't mean to sound short with you. I was actually just giving you my answer to your questions. ขอโทษที่ไม่ใช่ว่าฉันไม่พอใจเรานะฉันก็แค่ตอบคำถาม2-3 ข้อของเธอตามระดับนั้นงั้นพวกเธอรู้อะไรบ้างไหมล่ะคือมันถามเราหรือว่าเราตอบมันนะ I know it may seem like we don't have anything to offer by way of information, but I promise you, we all have a very strong impression of him. When you live in the same village as someone, you develop a lot of memories together, you know? We just don't know the specifics. Maybe we did at one point, but that information is long gone by now. At least that's what everyone in the village seems to think. We've all exchanged what we know, and that was the only logical conclusion. Alright, specifics aside then, what kind of person was he? Young guy, in his early 20s probably. Incredibly kind sort of person, always willing to lend a helping hand. I'd chat with him when I didn't have any customers. I even saw him stick out his neck for others on more than one occasion. Very interesting. Now that you've started talking about him, you don't seem nearly as down in the dumps as you did before. Seems like he left a pretty good impression on you. But of course, everyone in the village is pretty fond of him. We wouldn't have issued that commission otherwise. There aren't many young people like him nowadays, so genuine and pure. To think that he just up and disappeared one day. I just hope nothing bad happened. Could he have just moved away without telling anyone? No, he's not the type to leave without saying goodbye. And anyway, moving away without being seen by a single person in the village? There's no way he would have been able to manage that. Huh. Alright, thanks for the information. We're gonna go ask around some more. คุยกับคนอื่นต่อแล้วกูต้องว่ายน้ำข้าไปคุยเจ๊เก็บปลาครับผู้ใหญ่บ้านคนนี้ It's that guests I hear. Hi, Grandpa Amadea. We're here to help you look for the guy that's gone missing. Ah, so that's what brings you to these parts. Coming all this way for our sake. That's so very kind of you. With your help, I trust that young man's case is in good hands. Could you tell us a bit about him? Of course. I'm happy to help any way I can. With my failing eyesight, I'm afraid I can't offer much about his appearance. But I do remember hearing the sound of his voice. Not recently, of course. That loss has left me feeling quite empty. I don't think his parents are still living in the village. But somehow he never seemed lonely. In fact, he was usually the one offering companionship to others. He would often take time to visit the elderly or play with the orphans in the village. And whenever someone had something on their mind, he was there to listen with open ears. He always knew just what to say. As the village chief, I owe him many thanks. Helping villagers navigate difficult moments in their lives should have been one of my responsibilities. But he was often the one rising to the occasion. Wow. He seems like such a nice and gentle person. No wonder his disappearance affected you all so much. But, you don't happen to know any details about his name, address, or family situation, right? นั่นนี่เสียงนุ่มเชียง พี่ไปก่อนนะหมายความว่าอะไรกันนะ
หมายความว่าไงกัน I'm ashamed to admit it, หมาย but ความว่าไงกัน I just can't เพิ่งมาอ่าน remember. แชทนั่นแหละ No matter how you look at it, I should know those things. But for some แชทมัน reason, no ยาว matter how hard I ไม่เห็น try to remember, the information just doesn't come. Perhaps my มี age ทั้ง4 really แชท has นะ caught up with me this time. It's okay. There's no need to force yourself to try and remember. We'll figure something out. Well, Traveler, what do you think? น่าจะนั่งมองใช่ปะฉันรู้สึกว่าไม่ใช่การหายตัวไปธรรมดา มีหลายจุดที่ไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ Paimon thinks so too. Like, the name thing. It's so weird that no one remembers his name. โอ้ย And nobody has been able to tell us anything about his family or where he lived. It's like this guy's been erased from reality or something. เขาเป็นคนที่คงอยู่ในความทรงจำเท่านั้น Wait, so you're saying it's not that he's been When erased appคนอื่นมาเล่นเกม necessarily, อะ but more แล้ว like กูต้อง he มากระซิบ never อะ existed to begin with? Okay, Paimon's gonna need some time to process that one. Someone who only exists in people's memories? สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่รู้จะทำไงไม่สำคัญเพราะคุณพ You ยายาม two are แค่ the ไหน adventurers who โป just รดทราบ arrived, ว่า right? ฉันออกแบ You're บ here for สั the มพันธ์นี้ Vamara Village เพื่อ Commission? อธิบายในเวลา Yep, ที่กำหน sure ดทั้งหม are. ด We ที่ were ฉัน just รู้ looking into the case. เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า I'm so glad to hear that. Thank goodness you haven't given up. I've been so worried the Adventurers Guild might cancel our commission. กี่คนครับวันนี้ My name is Atosa, by the way. เขียนไปแล้ว I grew up here in ขี้เกียจ Vamara เขียนอีก Village. แล้ว And แย่ Yeah, จั no ง need to สตรี worry. มัน We'll give it โหล our ดแค่อั best นเดียวเอ shot. งอะ So, were you close to the missing villager? Are there any ตอนนี้ leads you can 74 give นะ us? ทั้งดูอะไรกันอะไม่ I'm ไปนอน not sure this ไม่ counts as a lead, but ไม่ไป follow เรียนเหรอ me. กูต้อง There's พูด a อย่างงี้ place I'd like to show you. เอ๊ะมารอดูคนเล่นแอลเนี่ยไปที่สถานที่ออกแบบ อ๋อไม่ใช่เป็นที่เขาบอกเมื่อกี้ตรงไหนด้านล่างด้านล่างเอ้ยช่วยเขาก่อนไหนก็ได้เควสด่วนจัดการจระเข้ Water jet! Bombs away! Coming at ya! Watch out! เย่ได้ตังค์เก็บเนื้อไม่ได้อ่านสักทีสักอันเลย Is this the place? ตั้งหัว Under this ทำรบ tree? กวนไว้เหรอ Yep. I know it doesn't look like much, but this place is very meaningful to me. It's so full of ส่งบท memories. ความมาให้เต็ม We used to always sit together under this ไม่ tree ได้อ่าน and นะโทษที talk. Sometimes we would look up at the clouds in the sky or stop to feel the wind against our skin. We could sit there for hours at a time, never realizing how long it had been. I was actually adopted by the people of Vamara Village. The forest rangers found me in the woods as a child. I was surrounded by such good people, and growing up in the village was so lively. Still, there were times when I couldn't help but feel incredibly alone. Alone? How should I put it? ยกเลิกไม่ได้แย่จัง When something's bothering you, or when you have good news to share, you always want to talk about it with somebody. But for the longest time, I didn't know who I could talk to, or if I should say anything at all. Everyone has their own problems to deal with,
Even if I might want to confide in เดี๋ยว others, นะยกเลิ I กได้ don't นี่ want to ก็ become ให้ a กดอีก burden. ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่บางครั้งการเปิดใจก็อาจสร้างปัญหาให้คนอื่นก็ได้ นี่คือความหมายของการมีอยู่ของครอบครัว Really? You know เธอก็เหมือนกัน exactly เหรอ how I feel? ฉันก็เคยมีครอบครัว ที่เต็มไปเราฟังเรื่องราวของฉันกัน Wow, that sounds really nice. You're quite lucky. When it comes to our missing villager, well, I guess you could say that to me. He felt like both a family member I could rely on and a friend who could really understand me. No matter what came my way, I knew I could ก็ always คือ talk นั่ง to ฟัง him. เฉยๆ He ดี was ละ so thoughtful and pure and patient too. Whenever I talked to him, he would always seem so interested, as if the things I was describing were just as important to him as they were to me. Ever since he disappeared, there's been so much I wanted to tell him. คือตอนเนี้ย No, คือเรา none ส of ตรี those มอยู่แล้ว things matters แต่ถ้า now. หากเราแบบ I just really want Well, to well. see him again. เรามา Wow. นั่งเล่นเก You ม two อย่าง must เงี้ย have been really มันก็โอ close. เคนะ แต่ว่าไลน์มันก็เขียน Did ว่า he วาด ever รู tell you ป anything about คือแบ himself? บถ้าตีสองหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเป He ลี่ยนบทบาท mostly ใช่ไหม just เป็น talked นักวาด about รูปเย interesting อะ things he saw around the เพิ่ง village. 4 ทุ่ม Oh, อ๋อ right. เหรอ I did ask him about his parents once. But all he said was, อ๋อเหรอ they're not here anymore. I didn't know whether that meant they had left the village or passed away, and I didn't want to pry. Still not much to go off of. Look at me. Talking your ear off. The last time I talked this much in one go was when we were still together. Come to think of it, every time we talked, it always seemed to be around dusk, just like right now. Time always passed by really slowly. Even when it felt like we'd been talking for hours, the sun would still be at the same position in the sky. Well, time always seems to pass slower when you're relaxed, right? What's wrong, Traveler? ดูเหมือนว่าถ้าเรารู้สึกสบายใจ เวลาที่เหมือนเวลาลงช้าลง เธอจะรู้สึกเป็นไงบ้างนะ เยชูเป็นมาเวลาเดียวกันทุกครั้ง มันเขินนะเขาใจะมันเขินมากเลยนะ Hey, look at those hilly trails over there. Doesn't it seem like they're acting a little strange? The Abyss นี่ Order. เป็นฝีมือของเขา มันเห็นเราแล้ว Uh-oh, we've been spotted! Quick, get เจอ ready พวก to เรา bolt! จะได้นะจะชิวแต่ตัวต่อสู้ เป็นทานไฟใช่ไหม Coming at ya! Ha-ha! A proper send-off from the Spina with love. Water jet! ชนะละยังมีต่ออีกเหรอโอ้ย3 ตัวเลย Watch out! Wind, hear me. Go! Yeah! Hey there! Nice! Proper send-off!
ฉันจะสูบวิญญาณของแกซะกูหิวเลยกูหิวเลยดีแค่ขนมปัง Thank you so much. I wasn't expecting monsters to... It was no trouble. 8 โมงเช้า Now that I think about it, the hilly trolls around Vilmara village have been a lot more active lately. They seem agitated and would often attack anything in sight. Chief Amadea doesn't allow the children to play in the area around the village anymore. Maybe the Abyss Order really is involved. Well, we should head back and check out the situation in Vimara village just in case. If the Abyss Order is plotting something that could spell trouble for the villagers. Wait a second. That person... It's Dainslev! เดี๋ยวนะ Ah, it's you two. นี่พวกเธอนี่เอง Oh, a friend of เพื่อน yours? ของเธอเองเหรอ Well, I'll Shut leave you up. all to it งั้ then. นฉันกลับแล้วนะ I should head back to the village and... Yep, see you later, Atosa! ไว้เจอกัน Why do you always have to pop up out ผู้ of ชาย nowhere ที่ like ชอบ that? ทำตัว Is ลึ it ก your ลับแบบ life's นาย mission นะ to jump scare us or ทำไมถึง something? ต้องโผล่มาทำให้เราตกใจทุกครั้งเลยไง It's hardly personal, แต่ใน or ที่พวก intentional เธอ for ไล่ that ตาม matter. เส้นทางของพ As วกเรา long as ก็ you คง and ไม่ I จบ are กัน both in เสมอ pursuit of the ไม่เกี่ยว Abyss กับ Order, ความ we're ต้องการ bound ส่ to วนตัวของ cross ฉันหรอก paths. Ah, so you're here to investigate the Abyss Order then. That would explain the งั้ monsters น you ก็ were fighting just หมาย now. ความว่านายก็ไล่ตามเหมือนกันเหรอ มาถึงที่นี่เหรอ แล้วเมื่อกี้นายเพิ่งกำจัดมันไปเนี่ย Naturally. แน่นอน Hold พวกเธอ on. ก็เหมือนกันเนี่ย Are you not here for ฉั the นเอง same ก็สงสัย purpose? นะ เห็นว่านายนะบอกตามตรงมาเลยเมื่อกี้เราบังเอิญเจอกันพอดีนะ No matter. It may have taken you a Yeah, while I to got it. catch on, but ต่ I'm อ sure ให้ you've also จะถึง realized แค่ไหน by now. แต่ตอนนี้ There's เธอก็ something คงรู้สึก strange ได้ about this สินะ place. ว่าที่นี่มันมีอะไรแปลก The Abyss Order is most certainly Yeah. planning something in ๆ this เตรียมการ area. อะไรบางอย่างอยู่นะ Or worse, หรือแย่ their กว่านั้น plan could already be in motion. พวกเขาอาจจะเริ่มดำเนินการแล้ว So you think the Abyss Order is Okay. behind the hilly trail Now, you're activity in the area? แถวนี้มันกระสับกระส่ายเป็นฝีมือของเขาแน่นอน As things stand, I highly doubt that is their primary motive. เรื่องที่ I would ถึ imagine ง the ขั้น increased นี้ hilly แล้ว trail activity is merely a การที่พวกดีมอน byproduct of whatever it is ก็ they're really ควา trying ม to วุ่นวายเล็ accomplish. กๆน้อยๆคงเป็นเป้าหมายของพวกเขาเจี๊ยของพวกมันอย่างมากก็เป็นผลพลอยได้จาก Still, Yeah, the yeah. hilly trail activity is causing a lot of problems for the people here. We should stick around for a while and protect the village, don't you think? The best way to protect them is get by caught, figuring don't out, you, and you shall have เกลียด them. ลิ้นตัวเองนะ I never intended to hide anything from you. Don't worry. There should be ample Okay. time to talk. ครั้งนี้พวกเราอยากมีเวลาพูดคุยกันอีกเยอะได้ครับได้ครับได้แล้วครับใช่ Ah. So that was the commission that brought you here to Vimara village. เดี๋ยว ที่เธอพวกเธอก็มาที่นี่เพราะได้รับของแบบนี้มาสินะ Someone who seems to only exist in people's memories. That is indeed quite intriguing. I would agree that it's unlikely you have a simple missing เหมือน persons case จะ on มี your hands. แค่ความทรงจำเท่านั้น However, เป็น any เรื่องที่น่า possible กังวลจริ connection ง to the Abyss Order is ๆฉันเอ still งก็ไม่ unclear. คิดว่าเป็นการหายตัวแบบธรรมดาหรอกเหมือนกันแต่ยังยืนยันไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องอะ It ไรกัน appears all we อี have กอย่าง by way of นอกจากเบาแส clues ง is ของพวกดีมอน increased hilly ก็ trail activity. ความวุ่นวายแค่นั้น And that is certainly not much to go off of. อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอืมแล้วข้อมูลที่เคยรับปากฉันไว้ล่ะ Right! That mysterious ก็ voice เสี we ยง heard in ลึ his กลับ sister's ที่ memory. เคยอยู่ใน The ความ one ทรง who จ called himself ำของ a ฝาแฝ sinner. ดเยชูดูเหมือนจะเป็นคนบาป
อะไรสักอย่างนี่แหละเขาเป็นใครก็ได้ Traveler, let me ask you this. เนี่ยชิว Do เล you ย believe your เธอ sibling คิด to ว่า have ฝาแฝด betrayed ของเธ you? อทรยศหรือเปล่าฉันเชื่อใจเธอ I sense hesitation in your words. After all, you still haven't figured out the whole truth of what happened. งั้นล่ะก่อนที่จะได้รู้ความจริงฉันมองเห็นความลังเลในตัวเธอ There's still hope for the two of you to reconcile. Irreparable damage has not yet been done. ก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะสายเกินไปความสัมพันธ์ของพวกเธอยังมีวิธีแก้อยู่บ้างไหม The sinner you wish ไม่ to เหมื know อนคน about, บาป his ที่พวกเธอ situation is อยาก different. รู้จักเขาคน He บาป and his คน fellow อื่น sinners have long betrayed me, ได้ have ร่ว long ม betrayed their nation. การทรยศต่ออาณาจักรและทรยศต่อตัวฉันตั้ง His แต่แรก name ชื่อ is เขาคือ Vedderfulnir, the visionary. เนี่ย far f a r e n ลิชเลลี่อะไรนะ I'm loath to admit it, but he is also my kin, ถึง my ไม่อยากจะ older พูด brother. แต่เขาเนี่ยเป็นญาติทางสายเลือดของฉันและก็เป็นพี่ชายแท้ๆของฉันอีกด้วย Your brother? คนนั้นคือพี่ชายของนายเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกนายกันเลย There were 5 of them, คนบาป the มีทั้ง 5 5 คน sinners ซึ่ง of Kanria. เป็นมหาบาปทั้งแห่ง The wise Roptatir, the visionary Vedderfulnir, นักปราชญ์ Gold นักพยากรณ์ทองค Rhymebearer, ำผู้ล่า the จันทรา foul Sertologi, and Rehir of Solnari, Rerir. 1 2 3 4 No matter how eroded my memory may become, I will never forget their names. ไม่ว่า One day, ความทรงจำของฉัน I shall จะ have ถูก my ลบเลือนไป vengeance. แค่ไหนแต่ฉันไม่มีทางลืมชื่อเหล่านี้และสักวันหนึ่งฉันจะแก้แค้นพวกเขาทั้งหมด Wait, some of those names sound ชื่อ really พวกนี้ familiar. มีหลายชื่อ My ที่ daughter คุ้ is น the หู one มา who ก created คนที่ Albedo. สร้าง Sertologi อะไร is เหมือนกันเป็น Skirt's อาจารย์ของ master. เอสอย่างยิ่ง And the one we just learned about, แต่ว่า Dane's เรื่อง brother, แต่ว่า Vedderfulnir. พวกเรา If he was the voice of the sinner, คนที่ then the one who inspired Clotar to เฮีย create the กู Abyss ต้องทำ Order เสียงตามไหมเนี่ย was him. กูต้องแบบเปลี่ยนบทบาทแบบเป็นไพมอนแล้วกูต้องทำเสียงเล็กๆไหม They were once people of great esteem in Kanria, those who Kun carried awalay the mai hopes of bom the ma, nation. They were the best of their peers, outstanding in their respective fields. โอเคมาฉันอยู่ในห้องแล้วพวกเขาเคยได้ยินข้อความคาดหวังอย่างสูง อีกอย่างเธอเป็นผู้นำในด้านต่างๆด้วย 6 of us. แบบที่ Together. แผนนี้ควรจะเป็น We การ should have ร่วม been มือ the กั ones น to ของ prevent 5 the คนรวม disaster. ฉันด้วย The ones to Oh, stop the yeah. Venster King from อ๋อก็คิด continuing ว่า to มี rock the 5 foundation คน of แต่ the เขา world. ไม่ได้แบบพูดอีกคนหนึ่งเพื่อป้องกันปฏิบัติไม่ให้เกิดขึ้นขัดขวางให้ราชาสั่นคลองรากฐานของโลก Deep within, แต่ทั้ง5 คนมี the 5 of them Wow. craved something ปั more. ญหาที่ซ่อนลึกอยู่ในใจ They ของ could ตัวเอง not resist the เลย call ไม่ of อาจ the ต้าน abyss ทานการล่อลว and ง divided among themselves และ a ได้แบ่งพลั power งกัน that could มาก destroy พ the อ world. ที่จะทำลายล้างโลกออก So มา they became sinners, พวก but เขา also กลายเป็น transcendent คนบาป beings, และกลาย each เป็น in สิ่งที่ possession ชีวิต of ที่เหนือธรรมชาติ world-shattering power. แต่ละคนมีพลังอำนาจที่สามารถทัดเทียมโลกได้ And when the cataclysm occurred, not one of them stood up in defense of their nation. Not one came forward to prevent the tragedy, and for that, they shall never have my forgiveness. เกิดขึ้นพวกเขากับไม่มีใครที่ลุกขึ้นมาหยุดยั้งโลกโศกนาฏกรรมที่เกิดนี้สักคนเลย ฉันยอมให้อภัยไม่ได้จริงฝาแฝดของฉันได้ติดต่อกับพี่ชายของนาย Indeed, ใช่ if คื they น are not stopped, ปล่อย the ให้ day เป็น is แบบนั้น sure ต่อ to ไป come when ฉัน they เชื่อ will ว่าสัก also วันหนึ่ง betray พว the กเขาจะต้องท entire รยศ world. โลกใบนี้แน่นอน การที่ต้องพูดเรื่องพวกนี้คงทำให้นายลำบากใจน่าดูสินะ ใช่กู Of ลำบากใจ course. As I กู said, ลำบากใจ I เว้ย never intended to hide anything from ทำไม you. กูต้องมาพูดวะ
เครื่องดื่มจังเลยไม่หรอกอย่างที่ฉันเคยบอกฉันไม่เคยคิดเสี่ยงกับทางของเธออยู่เลย So, Dane, what have you been looking into all this time? I've continued to investigate the questions surrounding the Loom of Fate. It's been quite some time since the initial operation was launched. By retrieving the eye of the first field tiller, we were able to stop part of their plan from coming to fruition. Oh, Paimon remembers! Weren't they going to use it to corrupt Osile and make a god or something? Indeed. However, it's obvious that was just some sort of technical experiment. The eye was integral to their plan, yet somehow, despite failing to obtain it, they've skipped the experimental phase and found some other way to keep moving forward. There are many signs pointing to that effect. Then what should we do? It's not too late, is it? Our most pressing concern is to determine the purpose of the Loom of Fate. From there, we'll be able to deduce the Abyss Order's true objective. Based on the intel I've gathered so far, I suspect the Loom of Fate is related to the ley lines in some way. The ley lines? Traveler, you were able to observe your siblings' memories last time, yes? I believe that was due to the fact that the ley lines in that area were unstable. My recent investigation has shown that Abyss Order activity in a particular area is usually followed by a series of issues with the ley lines. Wait, then our commission here in Vimara Village, the person who seems to exist only in people's memories, could it be connected? It's certainly possible. I'll join your investigation tomorrow. This missing persons case could very well turn out to be the key to unraveling these mysteries. Well, if we're teaming up with Dane again, we're gonna need all the energy we can get. Let's try investigating somewhere a little further away tomorrow. So tired. Paimon used way too much brain juice yesterday. It's all Dane's fault saying all that complicated stuff. ที่พูดคำยากเต็มไปหมดเลยฉันก็นอนไม่ค่อยหลับ Well, let's go find Dane. We've got a lot to do today. This is such a great place for a vacation. Let me just take a few more days off. Dane? Hello, Dane? Hello Why are you just zoning out over here? เมื่ออะไรอยู่นะ Did something happen? The missing person from your commission. Could you describe them to me? Oh, young guy? Early 20s? Seriously, Dane, what's going on? There appear to be certain memories in my mind that weren't there before. Memories of him. Maybe we just talked too much about him yesterday and you had a weird dream or something? No, it wasn't a dream. They're memories. Memories that suddenly appeared in my mind after I woke up. And I'm certain I've never met this person before. และฉันมั่นใจว่าฉันไม่เคยเจอคนแบบนั้นมาก่อนและเรื่องราวในความจำ
เป็นไง I remember เป็นยังไงล่ะฉันจำได้ handing ว่า him the eye of the first ฉัน field เอา tiller. ลูกตาตัวแรกของโลกมอบให้เขาอ๋ออะไร What? ลูกตาเลย Okay, เหรอ so this missing person definitely has something to do with the Abyss Order then. Indeed. And it appears he possesses the ability to implant memories into the minds of others. ทำได้ยังไงกัน Wait then. All the memories the villagers have of him, could they be fake too? Maybe they never knew him at all. But why would he do something like that? Whatever the Abyss Order is planning, an important truth has been revealed to us this morning. What sort of truth? That their goal is still to obtain the eye of the first field tiller. They haven't stopped searching for it. I am the only person who knows its location. Perhaps implanting that particular memory was an attempt to interfere with my mind in some way. กันตอนนี้ก็ดวงตายังไม่งั้นตอนนี้ดวงตายังปลอดภัยไหม Your concerns are not entirely unfounded. I don't believe the Abyss Order is capable of altering reality like that just yet. However, considering their single-minded pursuit of the eye, I would say an equal level of caution is in order on our part. Come with me. We must check whether the eye is still in our possession. Oh, so you're going to take us to where you hid it? Yeah. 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 สะดุดเลยไม่ขอให้กันอ่ะฉันฉันฉันโอ้โหฉันมาสตรีมแล้วก็มาสตรีมแล้วไงโอ้โหไปนอนอะไรเล่าอ๋อฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยขอบคุณครับผมนอนตั้งนานแหมอ๋อจบแล้วรวยรวยรวยรออัวยาวรวยครับถ้าอาชีพต่างๆมีว่าอ๋อถ้าอาชีพต่างๆมีคำว่าแผนโบราณต่อท้ายล่ะแผนโบราณต่อท้ายแผนโบราณต่อท้ายนี่คืออะไรอ่ะแผนโบราณหมายความว่ายังไงปีนไม่ได้ทำไมมันรู้สึกแปลกๆรู้สึกอยากจะให้เราปิดของปิดไฟมันแอบคนอื่นเขาเล่น So you hid it way out ไม่ here? ให้ส่งให้เสียง Not an easy place to อ๋อ discover, ไม่ให้ that's ส่ง for ไม่ให้ sure. เสียง Well, let's go check to see if it's safe. งั้นพวกเราไปเถอะ Traveler, wait. เดี๋ยวก่อนเยชูอ๋อมึนหัวแล้วเกิดอะไรขึ้น We've no time to lose. อย่ามัว Let's head จุดช้า inside. สิพวกเรารีบไปกันเถอะเขาจะบอกอะไรนะ Hey, wait up! บอกฉันด้วยบอกฉันด้วยว่าต้องทำเสียงนี้ไหมน่าเราขาหน้าดูเลยโอ้เวล82ธาตุไฟกับสายฟ้างั้นเหรอ
กับสายฟ้า Come with me. เปิดเลยต้องชนะนะเขาจะสตรีมอยู่ไหมสตรีมเมอร์แบบสดเอ้าแล้วกูไม่สดเหรอเนี่ยมาแล้วนั่งฟังเป็นพอดแคสต์แล้วมาสตรีมไปด้วยอีดอกไฟดับ เฮียตกใจใครพูดอีดอกอ่ะ โอเคครับผมมาโอเคครับผมไม่ได้เปิดเพลงนะเพราะว่าเวลาผมเปิดเพลงเสร็จปุ๊บเนี่ยคือสมาธิผมมักจะหลุดอยู่เสมอนะครับผมคุณสวัสดีครับคุณเจนและคุณโยเกิร์ตนะโอเคนะเดี๋ยวผมอาจจะเข้าสู่หน้าจอของใช่ครับคุณรีบเข้าครับผมจะได้แบบนั่งฟัง5 4 3 2 1 สตูดิโอแคมมาสตูดิโอแคมมาวันนี้มาแปลกหน่อยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโกโก้โตโอเวอร์นะจ๊ะก็วันนี้ก็จะมาเป็นเดี๋ยวนะอันนี้ก็นะก็จะกลับมาแล้วเรียกว่าก ลับมานั่งดูก็คือตอนนี้ที่อ่าน3แชทได้บอกเลยปกติก็คือจะมาจอ1 ต่อ 1ถ้าไม่1 ต่อ 1ก็จอแนวนอนแล้วก็มุม2 มุมใช่ไหมอันนี้วันนี้สัปดาห์นี้ผมก็เลยมาเป็นจอแนวโอเคนะเมื่อกี้นะครับมีความคือผมขึ้นไลฟ์แล้วก็บอกว่าวันนี้ประกอบกับแรงอยู่แล้วก็จอพอดีว่ามันแต่ว่าไอ้ไลฟ์ที่เอาพูดด้วยนะครับก็เลยโอเคว่าได้ขึ้นดีก็ประมาณโอเคนะสวัสดีครับคุณเอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเลยวัตกี้ยังไม่ได้กินนะตอนไหนนะอยากเห็นตอนกินนะว่ามันอ้าปากได้ไหมอ้าปากได้เป็นสตรีมเมอร์แบบต้นสดแล้วก็ทำทุกอย่างถ้ามันดูเป็นตัวเองก็เป็นตัวเองอยู่แล้วก็สนุกอ่ะจริงๆผมก็ไปเล่นเกมแล้วไปดูเขา You can access the upper floor through the side door. Perhaps you should try reactivating the mechanism over there. นี่ใส่ไม่ได้สะกดอย่างนี้เนาะนี่ใส่คือนอนอีกใส่ไม่กับจอยักษ์เนาะมันจะโอเคนะถ้าพิมพ์อย่างนี้เดี๋ยวบางทีผมต้องแกะคำใหม่นะต้องแกะคำใหม่นะท่านผู้ชมก็นะยังไงก็ลองพยายามว่าพิมพ์ให้ถูกต้องเนาะโอเคผมจะได้ไม่แกะคำมันจะนะเดี๋ยวผมต้องใช้นี่เนาะเวลาอาจจะแก้คำให้กันนิดนึงนะโอเคมายินดีต้อนรับสู่ช่องโกโก้โตโตโอเวอร์เลยจ้ะก็จะขายช่องบ่อยกันมาละ5%สวัสดีครับใช่สวัสดีพอฝากครับก็ทางดีนี่หว่าไม่ใช่กล่องใช่ปะโอเคไปเดี๋ยวผมไปเข้าร้านไอติมก่อนแล้วกันนี่เขาว่าเที่ยวร้านไอติมว่ะเด็ดแค่เขาเที่ยวร้านไอติมของร้านทีมของร้านวันนี้เป็นตอนเช้านะ
จากคนภาคกลางเป็นคนอีสาน เอาไม่ต้องใช้ธนูก็ได้เหรอนี่ไงไอ้โถ่เอง สว่างโง่เลยแต่ที่มันอยู่กลางหัวเนี่ยวันนี้ก็ต้องรู้สิ ยิงมัน ช้าอยู่เลยเนี่ยแดน ยิงหลังยิงนะอันตีไงไม่เจ็บไอ้อ๋อ Haven't won yet. ผมเคยเจอคนที่ รอเหมือนกัน สักอย่างหนึ่งซึ่ง ซีดอยู่ด้วย ไม่เอา Power that ended Python. นั่งฟัง With rocks. นั่งฟังครับนั่งฟังผมมานั่งฟังอ่ะ Of course ผมเกือบเป็นโรคซึมเศร้า โอเคนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแอคชั่นแคมป์แป๊บนึงฮะเพราะว่าผมได้คุยเป็นแอคทิวิตี้นะเป็นแอคชั่นแคมป์แป๊บนึง ช่องกูกลายเป็นอะไร ประมาณนี้ฮะแอคชั่นแคมป์มาจะได้เห็นผมมองเห็นอะไรโอเค มองเห็นอะไรคุณมองเห็นอะไร โอเคมันจะเปลี่ยนก็คือผมไม่ชินกับการเปลี่ยนเป็นระหว่างแอคชั่นแคมป์กับนี้ปกติเวลาผมนำเสนอจอบนเป็นตัวผมจอ ตัวอะไรเอาตัวอื่นรอก่อนแล้วกันนะ วิใช้ได้ปะโอเค Make sure all the runes are pointing in the direction indicated by the ทั้งหมด light. ไปยังพื้น That ที่ should เส้น unlock the mechanism. เส้นอะไรก็อันเดียวกันดิอ๋องี้เหรอ3 อันอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะมันกลับกันอีกอันอยู่ไหนนี่เหรอครบแล้วเนี่ย Ah, the door's โอ open. เค Let's go. เอ๊ะ Our จุดหมาย destination ที่พ is วกเรา just up ahead. อยู่ข้างหน้าเริ่มต้นใหม่กลับมาครั้งนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดีจับตาไว้เพราะฉันนี่นะจะโดเนทอะไรตอนนี้ครับ คุณไม่หลับไม่นอนจริงๆเลย จบแล้ว Looks like we can't go any further. ผมฟังจบแล้ว Be on your guard. I sense the presence of the abyss. มันมาอีกแล้วสินะไอ้ตัวเนี้ยนี่มันมาจริงด้วย ไอ้จักตี Booba, get them! โอ้ยโดนเลย Hey there! Cha! Bombs away! Watch out! ติดท่านะเอาให้มันติดท่านะ To ashes. ช็อตไปฟ้า
Nice and spicy. Coming at ya. พอได้อยู่ไอ้ยา Fire. เดี๋ยวปิดไฟแน่นอน จะอ้าวตอนนั้นมันเป็นท่าไหนอันนี้ไม่ใช่เหรอตอนนั้นเป็นน้ำอยู่เลยตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้ว Watch out. Coming at ya. Boba, get them. Eat this. Go! Coming at ya. Proper send off from the Cena with love. Just as I suspected. The false memories were a trap. Now that they're in Welcome the back, vicinity, Dylan. we should have a chance to see. Dane, what's wrong? Can you feel that? There's been a disturbance in the ley lines. It must be the work of the Abyss. Wow, you must be really sensitive to that sort of thing. Paimon doesn't feel it. You too. Do as I say. Use that mechanism over there and leave this place. แม่งไง The Abyss Order is putting something in อันเนี้ย motion. อันเนี้ย If เป็น you ไมค์ return ที่ to มัน Vimara ใช้ village, ได้ I แล้วมันกล้อง suspect ด้ you วย might finally have the opportunity Say my to name, locate the missing villager. Just think of it as a way to divide and conquer. ใช่แล้วมันเป็นงั้นแล้วตามหลักแล้วมันเป็นแบบนี้ให้ตายสิไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลย I knew going along with your trap would be the only way to meet with you face to face. You risked your safety and that of the Eye? That's quite the gamble, Dainsleif. But I believe that I am the one walking into a trap laid by the Twilight Sword. So you came here all on your own? What about those followers of yours? When the Twilight Sword is prepared for battle, any army I could send would only be marching to their doom. Better that I face you alone. I know you must have a lot to say, but if it's a conversation you want, you'll have to defeat me first. The Abyss Order's on the move. The ley lines are all out of whack. We better hurry back to Vimara Village and see what's going on. Hey, look at those hilly churls over there. Weren't they acting super agitated just a little while ago? Why are they so calm all of a sudden? In the new world, they bade farewell to the shrouded sun. At last, such was the price they paid. Did you hear that? What was that sound just now?
sounded so gentle. Could that voice be comforting the hilly churls in some way? Oh, this is weird. Let's check if this is happening anywhere else. Looks like the same thing is happening over here too. The hilly churls are calm. You see, we're both still here. We've reclaimed an endless amount of time to love. Release your tears. You no longer need to hold back your sorrow. Over there. It looks like they're sleeping. In the end, he whispered softly. Sleep well, Father. Sleep well, my beloved people. When you awake, that which differentiates. It almost sounds like a poem or some kind of story. Well, now that the hilly churls have calmed down, Vimara village should be safe at least. Let's put this situation to the side for now. Dane said this might be our chance to find the missing villager, so we should head back to Vimara village before it's too late. Grandpa Medea, is everyone all right? The Abyss Order seems to be up to something nearby. The Abyss Order? This is the first I'm hearing of it. Thank you for your concern, but as far as I'm aware, it's been business as usual here in the village. Well, that's good to hear. Oh, also, you didn't happen to come across any clues about the missing villager while we were gone, did you? Someone's gone missing, you say? Who would that be? Huh? You know, the young guy from Vimara village. The one you've been looking for all this time. You posted a commission with the Sumeru Adventurers Guild. That's kind of the whole reason we're here, actually. Your missing persons commission. Ah, I do apologize, you two. I hope I'm not worrying you too much. I'm sure it's just my age making me forgetful again. At least right now, I can't seem to recall whatever it is you're referring to. Perhaps you should try asking someone else. But how is that? All right. Thanks for your help, Grandpa Amadea. Something's definitely not right. We just talked to Grandpa Amadea about the missing villager. There's no way he could have forgotten. What do you think, Traveler? Could everyone's memories of the missing villager have been กว่า erased เจ้านายจะกลับ again? มาตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ ก็เลยอันนี้ได้ แล้วก็อีก We อย่าง should narrow down the วันนี้ไม่มี possibilities ตาราง first. ไลน์ด้วย Let's go ask someone else then. แม่งเอ้ยตารางไลน์มาแต่ละทีนี่แบบมาแบบไม่หยุดเลยแบบใส่รัวๆมึงต้องไลน์นะมึงต้องไลน์อย่างเงี้ยเหี้ย
ได้สิถ่ายยับๆครับสตรีมยับๆครับสตรีมจะเหนื่อยครับออกกำลังกายครับค่อนข้างเหนื่อยเลยอ่ะ Someone's ส gone ตอ missing. รี่ยังไม่มีนะ Just as expected. That guy you said a bunch of nice things about earlier? The one you always used to chat with. He's around 20 years old, and you said he was a kind, warm-hearted person? Oh, I know who you're talking about. Really? You remember? There aren't many young people who've earned that kind of praise from me. If you're certain that's what I เรียก said, กำเดาไหล then there's only one person who fits the bill. No doubt about it. But why'd you say he's gone? Yeah, I just saw him leave the village. There was someone else with him, too. They couldn't have gone far. Strange. Bayron seems to remember him. And apparently do you think maybe it's not that there's something wrong with people's memories, but that we've somehow returned to a time before he went missing? มันก็แปลกจริงแล้วแหละกลับไปในอดีตก่อนที่จะหายตัวไปอีก If this person only exists, if we really did just like what? No, time travel. If we really did. Right. Paimon totally forgot about the ley line disturbances. We're in someone else's memory. Just like how you entered your sibling's memory last time. That would also explain why we seem to be at a time before he went missing. It's a memory after all. Right. If he's someone who only exists in people's memories, then we're finally on the same turf. But didn't Bayron just say that he saw him leave the village with someone? Where should we go look for him? Who knows how long this ley line disturbance is gonna last? We might not have that much time, and we don't even know whose memory this is. Good idea! That'll help us narrow things down. We pretty much figured out that the missing villager has the ability to... Right! That! Could we try to figure out more about him using what we know of his ability? Like, does it maybe leave a trace that would somehow give him away? There's a difference. Maybe not. If time... No wonder! All this time and the sky hasn't changed a bit! That must mean time isn't passing! That's the tell of the fake memories! The implanted memories are basically taking place outside of the regular 24 hours of the day. If the memories included the regular passage of time, it would be easy for people to tell that something was off. Like there could be overlap or something. People might start to wonder why they remember doing two different things at the same time of day. That's why he makes sure the memories take place at a specific moment in time rather than over a period of time. Dainsliff had no. The color... Oh, right! That's exactly what Atosa described! Oh, come to think of it, every time we talked, it always seemed to be around dusk, just like right now. Time always passed by really slowly.
Even when it felt like we'd been talking for hours, the sun would still be at the same position in the sky. Yep, that has to be it. This is definitely Atosa's memory. Yeah, that's where they'll be. โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงกัดแป๊บนึงอ๋อ โอ้ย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 ดาเมจโอ้ยใครกันล่ะ So, you see, Granny Jahiet was a mercenary when she was younger. She just talks like that out of habit. She's not trying to scare the children on purpose. Oh, there I go again. Always talking about my own things. Do you maybe have anything you want to share? It's okay if you don't. You could also just talk about what you think of me? Oh, I think you're an incredibly strong and thoughtful young woman. You'll meet many amazing people and live a very happy life. You won't miss someone like me. Huh? Are those your friends over there?รู้สึกว่าหน้าตาเขาคุ้นจังเลย This อะ version of Atosa hasn't met us yet. Friends? I guess you could say that. It must have taken them a lot of effort to find me. So, I should see what they need. I'm sorry, Atosa. We'll have to continue this conversation another time. Another time, huh? Yeah, okay. I'll head back to the village then. Talk to you... It's nice to see you, traveler. I believe this is the first time we've met. เธอคือใครกันนะฉันไม่รู้จักนะ Dane's brother. No. Born into abject... You're... Kari Bear Alberik. Oh. You know me? That's quite the surprise. I don't believe I've met you before. Oh, I see. It was the memory, wasn't it? Your sibling's memory. You saw... the me from back then. This is Atosa's memory. I came here to say goodbye to her. But I suppose I'll just leave her a message instead. Come, let's find somewhere else to talk. เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเอาตกใจอีผีคิดว่าอะไรสิตกใจไปหมดเลยตกใจใช่อันนี้ก็ใช้ได้นะไม่ต้องอยู่ไกลก็ได้ก็แค่พูดออกมาใช่เหนื่อย
ริงมาล่ะ I suppose you could call it the realm of my consciousness. I'm someone who no longer exists in the real world, after all, as you well know. It's nothing. I still have enough strength to play the part of a good host. I've always hoped that I'd get the chance to talk to you like this, and now, the time has finally arrived. แหมปิดไฟ3 2 1โอเค อันนี้ตอนตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอกันแน่ Extreme sorrow and pain. Hope and regret coursing through your veins. And a degree of abyssal power that defies comprehension. ฉันเองก็อยากรู้นะ Father told me that once I possessed all those elements, I would become the loom of fate. But despite his intentions for me, I never truly became the loom of fate. I was merely used as a means for its construction. In truth, I died the moment I set everything in motion. The person you see before you now is nothing but a remnant of consciousness left over within the loom of fate. As for your question, the loom of fate is a device capable of weaving ley lines. In its primitive form, it can only be used to create and implant memories. But as more of it is completed, its power becomes stronger and stronger, until finally, it has the power to weave real ley lines of its own. Once fully completed, the moment it gains the power to weave ley lines, it loses the lower level ability to influence memories. But it also becomes a tool that can change the entire world. Yes, I have the ability to control the loom in its semi-completed form. I suppose you can think of it as a form of compensation. After all, its existence cost me my life.แต่ทำไมเธอถึงใส่ความจำว่าเธอยังเคยมีชีวิตอยู่ Ah, that. I was wrong to implant those memories. I'm sorry I caused so much trouble. Not only for everyone in the village, but for you as well. I just wanted them to feel like I once existed in this world. As if I had a chance at life. เวทชื่อนิทานก่อนนอนนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะนอนไหม เพราะตอนเนี้ยคือเช้าแล้วของเวลาของพวกคุณใช่ปะแต่ของผมอะคือมันดึกไง I know what you must be thinking. Why would I do something so meaningless? But I just couldn't accept it. I had to know what it would be like if I had my own life. What kind of person I would be. What other people would think of me. Chief Ahmadiyya, Baram, Granny Jahiyat, Atosa. What would it be like if I could live alongside them? No cataclysm, no curse. Just a quiet life in a peaceful village. I was curious, so I selfishly tried to have my own life. Even if
Even if that meant piecing together the version of myself that could have been. One memory at a time. I know it sounds stupid. After all, my life ended a long time ago. Any chance at living was stripped away from me when I was 8 years old. My consciousness left to mature in an illusory world of nothingness. Even the form you see before you was nothing but an invention based on my father's appearance. An imagined version of what I would look like if I had the chance to grow up. I know. But there's nothing I can do to make them find me. If I could exist in the real world, I would return without a second thought and surprise them with the suddenness of it all. But, well, that's not possible for me. !เก่งว่าฉันคง I know. Captain Dainsleif. Twilight Sword, you mean? No need to meet up with him. Things should already be settled on his end. Exactly. As someone who could only exist in people's memories, the fact that I'm able to talk to you in my consciousness like this can only mean one thing. The loom of fate has already been completed. เครื่องถักทอโชคชะตาเสร็จสมบูรณ์แล้ว เครื่องถักทอโชคชะตาถ้าจำไม่ผิด มันก็คือดวงตา อ๋อ ไม่นะ No need to worry about Captain Dainsleif. He's absolutely fine. The only reason he lost the eye was because I happened to guess exactly what he was planning. Captain Dainsleif has had the eye inside his body this whole time, hasn't he? His plan was to lure the Abyss Order to a false location, capitalizing on their pursuit of the eye in order to have the chance to confront the princess. He would then hand the eye to you and tell you to take it away from that location. That way, Captain Dainsleif could accomplish his own goal and ensure the safety of the eye all at once. A very thorough plan. ไม่ได้เอาดวง That's ตาให้ right, ฉัน because in his mind, he had given it to you already. Before you two entered that false location. Traveler, wait. We've no time to lose. Let's head inside. That was when I implanted the memory of him handing you the eye. Given the tense situation at that time, Captain Dainsleif failed to notice anything out of the ordinary, and took that memory to be real. I'm sorry, Traveler, but I needed the Loom of Fate to be completed. And to do that, we had to retrieve the eye. I promise I'm not trying to conceal anything from you, but I truly have no idea what the princess is planning. Tevat's ley line system is deeply entrenched in the planet. Creating new ley lines can neither replace nor extend the ones that already exist. In the face of everything they could be planning, I fear I'm too insignificant to even get a glimpse of the bigger picture.
In any case, I had my own use for the Loom of Fate, and my goal, at least, you remember my father, don't you? Clotar Alberic. I believe you saw him in your sibling's memory. After he used the power of the Abyss to restore consciousness to my hilichurl form, I suffered from an indescribable level of mental anguish. To comfort me, my father told me a story, that this was a fairy tale world where I had to take on the form of a little monster. That story managed to dispel my fears, even if just for a moment. My goal was simple: to use the Loom of Fate in its near-completed form, when its ability to create memories was at its strongest, to implant a specific memory into the minds of the hilichurls. In that memory, I would tell them a story, just like my father did for me. It was a story of fairy tales and love. But more than anything, it was the story of us. I can't change the world. Not when I lost the very right to exist within it. Implanting those memories, that was the most worthwhile thing I could offer. All that's left of my existence is a wisp of residual consciousness tied to the Loom of Fate. In truth, that trace of my consciousness should have dissipated long ago. My goal was the one thing that allowed me to hold on all this time. But now, the bedtime story is finished. Looks like I was too late to see Kari Bear one last time. Kari Bear's consciousness is gone.
and this space will soon disappear along with it. Neither of us belongs here. That's why we're not tangible. Were that not the case, I'd love to hug you too. Well, how about a conversation? The chance to just stop and talk like this is certainly not easy to come by. Wouldn't you agree? That battle earlier was tough. The one against Dane, I mean. I didn't expect that after everything, he would still hesitate to raise his sword against me. Were it not for that, perhaps I'd still be no match for the Twilight Sword. Even after 500 years. The loom of fate, huh? I still haven't found a way to utilize it to its full potential. But there's still time before the heavenly principles awaken. Yes, for 500 years now, ever since the cataclysm in Conria, there's been no sign of activity. Not long ago, you witnessed the Hydro Archon destroy her divine throne. Yes? Such a flagrant disregard for the rules, and still Celestia took no action. I suppose that's proof enough of the Heavenly Principles situation. However, the Heavenly Principles will awaken. We just don't know when that will be, or what might trigger it. You could say that. Just look at Caribert. He was so pure and single-minded. The space we now find ourselves is a perfect representation of who he was. Quiet and peaceful. Even as a hilly churl, seeing the terrible sight within the mirror wasn't enough to taint his spirit. He brought comfort to the people of this world, even though he was denied the very right to be a part of it. So ask yourself this. Who was it that deprived him of that right to exist? Of course, that's only one example. My feelings about the Heavenly Principles are too complicated to explain in just a few words. Ether? You're the only one in this world who calls me that. There's so much I wanted to ask you, but for some reason, I'm not interested in asking those questions right now. There's just one thing I have to ask. One thing I could never understand. Why? Why can't we continue our journey together? At the end of my journey, I arrived at a place known as the Sea of Flowers at the end. Do you remember? A long time ago, when we traveled between worlds together, you told me you wanted to find a place in the universe where that one flower was in full bloom. To have a place like that suddenly appear before me. Well, would you think of that as a coincidence? You mean... I miss you too, Ether. But as this war continues to rage, and as I continue to seek that final answer, I don't even know how to face myself sometimes, let alone my own brother. What's going on? This space has lost its tether. I doubt it'll be able to exist much longer. In fact, aside from our inability to physically interact with each other, there's something else you should know about this space. With Caribert gone, we won't be able to remember anything that happened here. Everything in space will be wiped from existence, including all memory of our reunion. You're only telling me this now?
sleepy. Paimon's head feels all fuzzy. Oh, Paimon woke up a little earlier than you, so Paimon will fill you in. The villagers said that they saw us sleeping near the village yesterday. They couldn't wake us up no matter how hard they tried, so they decided to just bring us back here. Oh, and Dane came by just now. It looked like he was injured. He didn't say anything, though. Just made sure that you were all right and left. Kinda seemed like he had a lot on his mind, but that's Dane for ya. Let's think for a second. We were in that memory, and we saw that guy you called Kari Bear. He was the missing villager that we've been trying to find, right? And after that, Paimon doesn't remember what happened. Oh yeah, ยังไม่นอนอีกเหรอ Wait, really? What's the score? นอนแล้วเหรอต้องทิปนอนแล้วเหรอ Well, what happened after that? Ah, there you are. Sleep well? Bayram, you sure seem happy. Did something good happen? Something good? Huh. Wasn't anything good or bad, I'd say. It's just that, well, the village organized another search party yesterday. It didn't feel right to leave all the searching to the adventurers. So there we were, searching away, when suddenly this one guy said it all came back to him. According to him, one day around dusk, he was passing by this one tree outside the village, and he saw our missing villager. There he was, sleeping under that tree all by himself. His parents came a little later to wake him up, and they all left together. They looked like quite a happy family, apparently. And after that, well, we all started to feel like that really is what happened. Kind of strange that we forgot all about it for so long. Oh, and we also remembered his name, Kari Bear. Now, that's not a name you hear every day. Would have been helpful if we remembered it sooner. Well, I hope he's happy wherever he is, and we're all relieved now that we know what happened. Seems like everyone thinks Kari Bear left the village. That's probably for the best. At least they have some sort of explanation now. กูเชื่อเลยว่ามึงมาจริง แล้วมึงก็มาจริงเลย Paimon wonders how Atos is doing. Maybe we should go check on her. If she hasn't remembered like everyone else, we can tell her what happened. Paimon didn't see her in the village just now, so ว่างเหรอ she's probably ว่าง in เหร the อ tree. อยู่ Come สไล on, ด์ let's ใคร go อ่ะ check แฟน her. อีกแล้วอ่ะ Hey, Atosa, how's it going? Oh, it's you two. I was just about to go looking for you. I wanted to thank you. I was part of the search party, so I remember what happened to Kari Bear now. Honestly, I just can't believe I forgot something so important. He always seemed to appear out of nowhere, and now อ๋อเหรอ he left just as quickly. เอาตังค์เตรียม If ในตัวมา Kari จากไหน Bear wants me to forget about the time we spent เตรียมใน together, ตัวได้ไง then วะ I'm willing to try. ฮะ I relied on ฟรี him เหรอ for a lot of things,
But I'm sure with enough มันเขียน time, ออกไปในโต๊ะ even ห the รือตึกหรือเปล่า deepest of attachments เรา can fade. แล้วคือเดือนหน้ามึงต้องจ่ายนะหรือมึงก็ยกเลิกก็ได้ กดยกเลิกทิ้งไว้เลย เออ ได้ปุ๊บก็ยกเลิก แล้วในโตะไม่หายด้วย Okay, I'll admit. ไม่หาย I'm just มัน putting เป็น on a brave ระบบแบ face. บของ I was ออก dumped, มาเงินไปอะไร wasn't เงี้ I? ย รู้ไหมเวลามึงพูดอะไอ Otherwise, ตัว why ละค would ร I just ตัว leave ของมึ like งอะ that มันอ้า without ปาก saying เลย goodbye? มันกำลังเลีย เขาผมมันทำไม่ได้เขาผมมันเป็นอีเมลอะแล้วคืออีเมล It's เนี่ย just มัน like โดนปิด Kari ไป Bear แล้วอะ said. ก็คือ It's the things ไอ้ we รหัสที่ผม overcome เล่ that นอยู่ make อะ life more ไม่สามารถ precious. เอา And ใน you ตัวเข้า know, มาได้ แต่ว่า if he has a ดิส heart, อะมันเยอะ maybe เกิน he'll ไป come back ดิส and มัน see me 100 one แล้ว day. อะไม่อยากเปลี่ยนรหัส Anyway, อะไม่อยาก thanks ปิ for ด all ไอ้ your เขาเนี่ย hard work, you two. เข้าใจปะ I promised I'd help Granny Jahiet with something, so I should head back. เพราะงั้น มั อะ น Goodbye. Well, that should be it, right? Everyone's lives มั can น go บอก back to มัน normal now. ฟรี Oh, right. Weren't you about to tell Paimon what happened after ต้อง your เพราะว่าในโต conversation มัน with เขียนว่า Cherry ฟรี Bear? แล้วมันก็แบบ มันก็ให้ฟรีเลย แต่คือมึงรับในโทรศัพท์ใช่ปะ A picture? Where'd that come from? Let Paimon see. อยากได้บ้างวะเย้จบแล้วนิทานก่อนนอนเควสอะจบแล้วหมายถึงไอ้เควสอะนิทานก่อนนอนอะจบแล้ว ขี้เกียจโหลดมาเล่นนะเกนชินเลยว่าขี้เกียจ ไม่มันก็เล่นเกมอื่นได้ ไม่เล่นแต่สไตล์เรามันจบเร็วดี มึงต้องไปปลูกผักไม่ใช่เหรอคอนไทยสไตล์เดียวใช่ปะ ใช่ชอบเกมค่ายเดียวกัน อืมคิดว่าทำอะไรต่อดี ไม่ให้ทำนั่งอยู่ดีกับเพื่อน แล้วใน VR อยู่กัน2 ไม่ใช่เหรออยู่ใครอะแฟน ก็อยู่ด้วยกัน แฟนใช่ไหม ก็อยู่ทั้งในดิสแล้วก็ในเมีย แฟนใช่ไหม ไม่ใช่อะ ไม่มี เพื่อนอีกแล้วเหรอเพื่อนผู้หญิงใช่ปะ ผู้ชาย กูห่วง ไม่ผู้หญิงเขาก็น่าจะมีผัวกันหมดแล้ว โดนเสียบกันมาหมดแล้วเหี้ยคุณหมดแล้ว พูดแย่จังว่าโดนเสียหมดแล้ว ทุกคนมันก็ต้องแบบโหลกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ยังเป็นเบอร์ ใช่คนช่วยฟาร์มครับ คนในที่นี้พอจะว่างไหมครับไม่ได้มึงอะว่างไหมไม่ว่างเหรอ เข้าว่างได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยยังไม่ได้เปิดแมปตัวเองคุยกับคนอีเมลครับ นี่มึงไปนั่งอ่านให้หมดตั้งแต่ด้านบนนะแล้วมึงจะเข้าใจว่าทำไมกูถึงเขียนอย่างนั้น ลองไปนั่งอ่านดูเขาเป็นนอนนะ คนใน VR ใช่ ไปนั่งอ่านดู แล้ นะ ว ที่กูเขียนอ่ะ ในในดิสอะกูเขียนไว้เป็นสตอรี่อะเต็มเลย ดิสไง ดิสที่กูส่งให้อะ โอ้มีสมาชิก7 คนอะไรเนี่ยมีฟังก์ชันแบบเปิดให้สติอ่านให้ฟังป่าวะ จริงๆกูกะว่าจะไม่ให้คน
พิมพ์อะไรกันนะยกเว้นกูพิมพ์ได้แค่คนเดียวคิดว่าไงวะมีแค่เจ้าของห้องหมายถึงมีแค่เจ้าของที่สามารถพิมพ์ได้แค่คนเดียวก็คือคนที่เข้ามาก็แค่นั่งอ่านคิดว่าไงวะแต่มันพิมพ์ได้ก็กูยังไม่ได้เซตไงถ้าเซตติ้งก็ถ้าผมเซตติ้งให้ผมพิมพ์ได้แค่คนเดียวคนอื่นห้ามพิมพ์คิดว่าไงน่าจะทำไปทำไมเข้ามาอ่านเฉยๆไม่ได้หรอแค่มานั่งอ่านไม่ใช่หรอก็ประมาณนั้นไม่รู้เรื่องเนี่ยไอซีดีอาร์อันนี้มันหมายความว่าไงศาสนาอะไรศาสนาคริสต์ลัทธิเยอะมึงจะอ่านก็ได้มึงจะร้องเพลงก็ได้ไม่เอาเนี่ยนะอันนี้แนวเพลงใช่แนวเพลงไม่ดีได้พิมพ์แนวเพลงมาทำไมลองอัพโหลดไฟล์สักอย่างก็ผลก็จะตกฝนยังไม่หยุดตกมันอยากให้เราฟาร์มงั้นเราก็ฟาร์มต่อไปเลยใช่ปะไม่รู้รักกูปะรักผมไหมช่วยฟังนี่มาของคนไงมันถึงไปไล่ตีมอนดำข้างทาง no will นี่แบบไหนนะเหลือ1,600เหลือ160แต่ว่ามันก็ต้องละลายเรซินนะแต่ว่าเรซินของเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่อยากเก็บผีเสื้อพาไปเก็บผีเสื้อหน่อยดิ I want to help. แป๊บหนึ่ง VR มันไม่ยอมออกให้ทันทีมึงจะเล่นเกมนี้เหรอใช่ ว่างเหรอแล้วเขาทำอะไรไม่นี่กูใช้เนี่ยมึงข้องใจไหมที่ทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ยไม่นะทำไมกูไม่เห็นต่างจากเดิมอะไรไม่มันกากวะไม่รู้เสียงจากกากเองไม่แค่แบบเขาถามว่าเปลี่ยนไหมเหรออย่างเงี้ยก็เลยอยากถามความเห็นว่าเป็นไรไหมปกติมันโอเคใช่ไหมแป๊บนึงนะอันนี้โอเคปะเข้าใจยังไอ้ไมค์เนี่ยก็คือไมค์ที่ออกสตรีมเข้าใจไหมแค่นั้นแหละ Stand clear. Animal test 6308. โอ้ยเหี้ยคิดว่าคุณไม่ได้โหลดมานะโหลดมาเล่นก็มา
ร์มจริงๆเกมเนี้ยถ้าไม่ฟาร์มคือไม่ได้ขอเต็มเลยให้ไปรอไหมเอ้าเอ้าเอ๊ะอืมอืม นั่นเองนั่นเองนั่นเอง Think we can run some tests? เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย What was that? Oh, it's gone. Can I go take a look?อ่ยังอยู่ในสายใช่ไหมครับอ๋อยังอยู่เหรอไม่มั้งไม่เห็นมีเสียงการตอบรับเลย ไป อะไรนะไฟดับ ไปเดี๋ยวช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ คุณไฟดับอ่ะแต่ผมแม่งเน็ตดับอ่ะ ไปดับทุกวัน อ้อยอ้อยใจเย็นนะครับเน็ตผมยังไม่ดีอยู่โอ้ยปิงเก้าเก้า เล่นอ่าลืมกดไลค์ป่ะหรอลืมกดไลค์ป่ะ ลืมกดไลค์ป่ะไอ้เหี้ยถามจริงแม่ให้กูดูคลิปอ่ะ กูยิ่งไม่ค่อยว่างมาทำ YouTube อยู่เนี่ย เนี่ยคลิป1 เดือนที่เราอ่ะอยากได้จังเลยอ่ะหรือไม่ก็ค่า8ก็ได้1 วิวเองแหละเนี่ยค่าฟรีก็ได้หรือไม่ก็คลิปโง่ๆก็ได้ช็อตฟุกสักอย่างก๊อปชื่อเฮ้ยเน็ตตีเนี่ย แม่ตัวเฮียวไปอ่ะเฮ้ยเวล90 ว่ะ เอาว่ะ I wasn't waiting for you. I just happened to be resting. เกมแซดอ่านภาพแบบนั้นกดเล่นแบบตัว ไม่ได้โยนะ ไม่ได้โยนะ
ดู ไม่ได้โยนนะ แนวลม จะไหวเปล่า เปิดไม่รู้ยังไม่เคยตีเลย ไม่ได้ เอา ทำเควส เอาแต่มึงได้กับกูได้นี่กินยาก่อนไหม ไม่รู้ กินยา ต้อง ก่อ เปลี่ น ยนใหม่ กินยาก่อนกินอาหารก่อนมึงเดี๋ยวมึงตีดิ Let it be นั่นแหละ แล้วมึงก็ไปตีแล้ว Divinity Wait. is mine. Insignificant pest! อ่า Feeble ตีมันตีมัน human. มีอะไร My endless cycle begins. Wordless insect. Lies your face. จะตายเปล่า Insignificant pest! Feeble human. At my command, you shall fall. Everything I know. Wordless insect. มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย Feeble human. My endless cycle begins. อะไรครับนั่นตายแล้วเหรอ ไปไหนไอ้เกมมึงไปไหนมึงจะทิ้งกูเหรอ ออกแบบเกลียนแล้ว มึงจะทิ้งกูทำไมมี2 ตัวกูสู้ได้ที่ไหนล่ะทำไมยากเกินไปอ่ะมึงแค่ชนะเข้าใจปะอ่ะเอาดีๆละอ่ะเริ่มใหม่เอาดีๆเอาไปดีๆละชนะนะ ชนะนะเดี๋ยวมึงโยนเกมเอาโยนเกมเอามึงโยนเกมแล้วใครเค็มตัวท่าถิ่น2 ตัวทำไมเนี่ย ที่สุดของเกลียดที่สุดในแล้ว มึงโยนเกมโคตรโยนอ่ะ ไม่โยนมึง แล้วมึงฮิวให้กูก็ไม่ได้อ๋อจบละจะไหวไหมเนี่ยจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยฮิวได้โนเอลฮิวได้ โนเอลมันฮิวให้กูไม่ได้มันมันฮิวให้ตัวมึงมันฮิวกูได้ที่ไหนล่ะเว้นจีนกูเนี่ยจีนกูฮิวได้ตัวมึงกับตัวกูอะพร้อมกันเห็นไอ้ตัวที่มันตามเราปะถ้าหากแบบมัน
มันโจมตีเราใช่ปะเราต้องไปกดสกิลที่กลมๆไอ้เนี่ยเห็นปะLet it be known that divinity is mine. Feeble human. Wipe out! Insignificant pest. Barbados, goodness. ไอ้ตีมันเสียเฮ้ยใช่เป็นจริง At my command, you shall fall. Feeble human, go! Worthless insect. Insignificant pest! Wind, hear me. มันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว My endless cycle begins! เหี้ยอะไรสายฟ้าไหนเอา 1,000 eons, mine to dominate. เชื่ออย่างมันโอ้โหโหแย่งกันเลย Burn to oblivion. เหี้ยยิงมัน Kneel. Let me get this. You need medical attention. เก็บพลังงานเก็บพลังไว้โอ้ยระวังมัน Reality is pain. กดยีแล้วยิงพลังใส่มันหน่อยก็ได้นะฮะโอ้ย เก็บอะไรพอดีว่าเป็นตัวละครที่ใช้ดีเป็นเยอะ Kneel. ดาเมจกูโดนไหมนะ Now, your eyes have been opened. ยิว Riddance, cruel ใช่ world. ไหมละตียิวตี โอ้โห ดาเมจมึงงานดาบยาวตีกูว่าตายไหนยิวหน่อยจบแล้วนั่นไง Your new god awakens. โอ้โหแสบตาเลยเกิน To the nights. Now, your eyes have been opened. ถ้าเป็นปืนกูจริง Kneel.
Thank you. Now, your eyes have been opened. ตายจริงดิ ไม่ฟื้นแล้วเหรอ ไม่ฟื้นแล้ว มันโคตรเหี้ยเลย Reality is pain. Water tank! ถามจริง Water tank! Burn to oblivion. ถามจริง I can't ถามจริงกูชนะได้ไง again. ไม่ควรชนะนะ ผลลัพธ์ของตัววะผลลัพธ์ได้ ผลลัพธ์ รับแล้ว โอ้ยจะนัดไฟพาไปสู้กับอะไรง่ายๆก็ได้ เดี๋ยวพาไป ง่ายอันนี้ง่าย จริงไหม จริงมึงสู้ได้ปะมึงสู้ได้แน่นอน แน่นอนครับ คุณไหวอยู่แล้ว แน่นอน ชัวร์ผมเชื่อในตัวคุณ คุณเปิดแมปมาถึงตรงนี้ยัง เดือนไม่ขึ้น ไม่อยู่เนี่ย เซิร์ฟแม่งจริงแน่เลย ผมว่ามาถึงแล้วนะ อ่ะ จะมาไหมนะโลอยู่ใน เปลี่ยนตัวอยู่เหรอ เน้นแรงครับเน้นเท่อย่างเดียว Swirl, Mark 2. Good. Speed of light. Water tank! Bombs away! Stand clear. Absorption test. Incoming. As a good knight should.
Rest yourself. โอ้ย Sleep. Speed of light. เด่นเท่เฉยใส่กี่เลย นี่มาถ่ายกันตรงนี้ก็ได้ มียัง คันหู Positions. อีกตัวล่ะ ตามมา จะไปฆ่าหุ่นยนต์ อัพของพ่อนั่นแหละ ผมเหลืออีก25 ไลท์อ่ะ ตอนนี้เหลืออีก24 แล้ว ถ้าไลท์รอบนี้จบอ่ะ ถ้าใจไม่ไข่เค็ม จะไปเล่นเกมอื่นละแต่ก็อยากทำให้มันดีที่สุด ก็คือไลท์เล่นทุกอย่างให้มันจบ เพราะถ้าหากไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้ว ก็คงต้องฟาร์มเองโดยที่ไม่ต้องมาอะไร พอเก็ตไหม มายังไข่เค็มอยู่ไหนวาร์ปมานี่วาร์ปผิดที่แล้วเองวาดผิดที่แล้วไอ้แค่ where are you where you from where are you คุณอยู่ไหนนั่งเก้าอี้อยู่เหรอทำอะไรวะนะ
ไปไหน ไปดาว อ๋อเหรอเพราะว่าอยู่ทำไมนิ่ง จากทุกเรื่องก็มา I hear children singing. Yeah, go. I gotta run. โอ้โคตรแรง Go. Absorption test. Yes. แรงมากทำไมมึงต้องพากูมาตายด้วย Show's over. ทำไมมันเก่งขึ้นวะ Forget about me. Just go. Witness my rise. This is where you Let me have a go. ผมไม่สามารถฮิวเลือดได้นะ Sweet berry. This is where you fall. Transfixed. รีบฆ่ามันก่อน Witness my rise. Overruled.
รู้ไหมความคิดของผมคืออะไรboom booms and eyes, and boom booms and mouth. And I need to tighten up that part.รออยู่นี่เดี๋ยวเชิญไปเมียวฮัลโหลไข่เค็มไอ้อามันก็ไม่ถ่ายกับกูนี่หว่าอ้าวดับอีกแล้วนอนโอเคอ๋อก็ว่าอยู่หายไปเนี่ยฉันกำลังจะเคลียร์เรซินเลยเอ้าไงอยู่ๆนะ Whether it takes me uphill, downhill, or out to the sticks, I get the goods from A to B. I'll even take them across the sea if needed. So don't worry, you're in safe hands. They don't call me the gold standard guard for nothing. Wait for my signal. ยุงเริ่มกัดแล้ว เดี๋ยวคงต้องปิดคอมแล้ว เพราะว่าไลฟ์มาก่อนหน้านี้อีก1 ชั่วโมงแล้ว ขนาดมอนธรรมดาอย่าง20เลยเวล72เลยโหสุดจัดจริงๆ
Octavia, focus! Coming at ya! A proper send-off from Mistina with love. Our bond is strong. Hey there! Water jet! Lightning purify! Taken care of! Yeah! Water jet! Bombs away! Watch out! Hey there! At the frying pan, it's... Chat! Hey there! Fire! Well, with rocks. Ha! Coming at ya! Hey there! Go! Fire! Well, with rocks. Ah! No! Not me. Too. Discretion. Stand with me! Hey-ya! Takuba, get them! Water jet! Yeah! Dissipate! Oh, sorry for the trouble. It's the fire! Ha! โอเค พักแล้วนะ
Let's finish this quickly. Speed of light. Gonna be epic. Let's light it up. Out of the way! Let's finish this quickly. Don't blink!
I guess the housework can wait. Check this out! Ah! Are you sure it has to be me? Fine. Let's get this over with. Take care, everyone. The wind rises. Falling into the abyss. It is as the stars foretold. Let me scry.
What's your battle plan? This is destiny. Let me scry. Ready for reconnaissance. Beg for mercy. Crush! Freeze to the core!
Shudder! Ready for reconnaissance. Shudder! Ta-da! Clee's here! Was an accident. What's your battle plan? Crush!
What's your battle plan? Shudder! Beg for mercy. Flood of frost! Crush! What a sorry sight. Clee can help. Dumpy Dumpy go!
What's your battle plan? Shudder! Shudder! Delve into destiny! Ta-da! Clee's here! Shadows of fate! The stars are fading. Go! A forest ranger forever. What's your battle plan?
Freeze to the core! I will not... quietly... Let's finish this quickly. Don't blink! Speed of light! Are you sure it has to be me? Fine. Let's get this over with.
escape. But the plan was watertight. Nowhere to hide. Are you sure it has to be me? Fine. Let's get this over with. Go! Wait for my signal. Our bond is strong. Rise. Ready for reconnaissance. Beg for mercy. Shudder! Think you can bully me? The pleasure is all mine. Silence! Oh, I smell wine.
What's your battle plan? Freeze to the core! Sacred name, Fortune Preserver. Shudder! Rise. Shudder! Flood of frost! Incinerate! What a sorry sight. Let the mighty be humbled! Silence! I object.
settle down. Wait for my signal. Dissipate! Orders given. Orders received. The pleasure is all mine. Be sanctified. It's a jury. Don't tell me they did it again. Oh, I smell wine. Rise. Lightning purified! Opening box of Adeptitrix. Sorry for the trouble. I need to write down what deck you used.